What's going on YouTube? Welcome back to the video. And today, my fellow Shinomis, we're back watching some more Hell's Paradise. Look, the first episode was gas. Look, it gave us a glimpse of what we're going to be expecting towards the end. I'm expecting this episode to be another banger. I saw a TikTok clip just now. Look, the shit look fire. Okay, the Gabimaru, he a dog. He a dog. Um, well, any more stalling, not even more, rambling. Let's go ahead and get to the video. Remember, as always, hit that like button. It helps out so much with the video. Please, 5 likes. That's all I ask per minimum. All I ask, just 5 likes. More than 5 of y'all watching these reactions. Hit that like button. 5 of y'all. Come on. 5. All right, let's go and get to the video though. Like I said, this episode should be some heat because ある時、アナシカの罪人が話の最中に首を落としてほしいと言ってきた。父、山田朝右衛門吉次はこの願いを聞き入れた。ooh. 果たしてその話かは首が落ちた後に下げの作法を終えた。本人すら切られたと気づかない余計な痛みも感情も排した理想の一投だ。以来、父のこの一投が私の目標となった。 Bro, that shit is hard. What? What the fuck? It was so clean. He didn't even miss it. He didn't even feel it. He just kept running, and his body kept going. Bruh. You're like, yeah. 恐れ入ります。 How they always gotta say for a woman? Hey, yo. 恐怖がある。 There's fear, 出陣だ。迷いと恐怖が。 doubt, and fear. それでは罪人は苦しんで死ぬ。 精進します。 Kind of tough. She's executing dudes day after day. さぎ、刃を見てみろ。刀には真実が映る。 恐怖で重くなった刀が罪人を苦しませ、 Mmm. Mmm. どうすれば迷いも恐れもない心になれる。命であれば。 Oh. よくぞ集まった愛人諸君。ここにおわすは第11代征夷大将軍奥川成義公。本来は諸君らがお目通りかなわぬお方である。こんなに集めて大丈夫か。ご公儀のご意向だ。 30人殺しの強盗谷尾清吉。連続放火魔三木丸。殺人同時井戸週間。世間を騒がせた凶悪犯ばかり。常新選挙に赴き不老不死の薬戦薬を持ち帰ること。成し遂げたる者には無罪放免を約束する。 Oh, so it's not just, I thought it was just, okay, so it's whoever brings back the elixir. Got it. Makes more sense. So like the race to the ejective kind of thing. 分譲によって空気が変わった。
Oh hell 物 no. ばかりを快楽のために殺した外道 Only for pleasure. 死んだ方がいい極悪人なら迷いなく切れるだろうか。あんたガランのガビマル髪の色と背格好でピンときたよ。私らの世界じゃ超有名人だしね。でも Everyone knows him. がっかり。噂より全然チビだし、みすぼらしいし、チビだし。結局は縄についてるし。人寄せでごめん。確かに最初こそ警戒したけど、今はまるで別人のように気迫がない。この男も他の罪人と同じ。いや、噂通り、それ以上の極悪人なのか。 これより諸君の Oh, so she got this fear bad. その様あるべき極楽の彼は先日の上陸調査で唯一生還したエリックだ。ご覧の通り、もはや人ではない。帰還した折、体中にコブが出ていたが、翌日、それらが開花した。彼以外の60人余りの調査団が消えたままだ。島で何が Oh, he done lost his mind too. 情報源がこれでは手がかりもない。今やべえ人なんて聞いてねえぞ Yeah, they did. ではないか花になるなどなんとも神秘的でありがたい諸君らにはもったいないくらいだいい加減にしろ本来死罪である諸君らに無罪はおろか浄土にわたる機会まで与えるのだ趣の深い恩情がわからんのかおい、何もわからねえ島なんだろ。戦略がなかったらどうすんだ。 True. 気味が悪い。老婆で待つ子分たちの前で死んだ方が。一つ言い忘れていた。上陸に際し、貴様らに同行者をつける。同行？貴様らの死罪はすでに決定事項。それは島の中でも同じだ。すなわち。島で勝手な動きを見せればその場で打ち首に処す。彼ら山田朝右衛門が監視役として同行するのだ。妙な考えは起こすなよ。相手はあの山田家。歯向かいはそこのと同じ目に遭うぞ。無論同行者を恋にあるいは事故でも死なせた場合は打ち首。帰りの船にも同行者がいなければ乗船させない。本当に？はい。あ、そう。この男、肝が太いのか鈍いのか。 Bruh. So imagine you in a lose-lose situation. You got no choice, dog. Either you go to this fucking island and potentially turn into a fucking flower, or take your chances and be headed right now. What are you gonna pick? Like, that's so fucked. もらいたい。絞るっていうの。勘が悪いな。捕まえられたの？この場で雑魚を削るってことだ。ほら、俺を見て何も言わねえの？もたついてると
Fuck. Damn. He ain't moving because he know. My man at G, he know, bro. Ain't nobody touching me, son. Ain't nobody about to fuck with me, son. Until I see it, ain't nobody on this level. Ain't nobody worried about him. Oh, he ain't worried about them, I should say. Bro, it's so quiet on the outside, but they in there just killing each other. Damn. Ruthless. 俺かなこれかな今のご時世命を落とした戦いなどめったにないからな一度見てみたかったんじゃ That nigga is wild. Stupid Shogun. こんなやり方になるのにな。手縄じゃまともに戦えん。 Right. まるで戦国平和記のようじゃ中でも目玉は生きる伝説ガランのガビマルです Gabimaru, the Hollow. ってあれ全然動いてないよ伝説部屋は騒がないか、サギ。エリさん殿島に行けばもっと過酷だぞ。罪人同士だけじゃない。お前自身にも期限が及ぶ。そうなった時、切れるのか。You go to kill? Yeah, you have to get over this little feeling you got, girl. サイだから言っておくが、今回はそもそもこの仕事は Not suited for this job. 向いてないよ。 You're not. You're really not. 女がなぜわざわざ刀を振る。武家の娘なら屋敷で静かに暮らせばいい。首切り役人の強盗は無縁。お言葉ですがエリさん殿できることならそうしていたでしょう If I could. Damn. Hold on. 刀には真実が映るこうなるしかねえ侍どもを突破してこっから逃げるぞ兄あそこの侍の運命だ奴を殺して刀を奪うぞ 切れるのか。 Can you kill him? 首切りの棒からは逃げられないないわただ黙って受け入れるなんてまっぴら自分の棒は自分自身で見極めます Go ahead, girl. Conquer your fears. Fuck yeah. 人を殺して平気なわけあるか Mmm. を考えてくれんかいつの間にさ殺人犯だって好きで殺したやつばかりじゃなかろうエイジは何をしている。こんなことさせられたらたまらんよここまで言い切りするとは無礼だ。いやいやいやできれば殺しなどしたくないってごく当然のことだろぬけぬけと下道ごときが言うか。嫌ならご免状は諦めろ。それだけ。通じんなおい、そこのやつ。話合わんか戦う気がねえなら黙って死ねや。ああ仕方ない殺すか I guess I'll kill you. 殺しに来るなら殺すよ
I can't afford to die either. 仕方ない。何言ってんだてめえ。気が重いんだよ。これからしょうものを考えたら。やだやだ。やだ。Gabimaru's a dog! Oh, he's a dog! He said, I don't want to kill y'all, but I gave y'all a chance! I gave y'all a chance! He said, I don't want to kill people, but if y'all give me no choice, I'm gonna kill y'all. Don't fuck with this nigga. 気が重いんだよ。これからしょうものを考えたら。なんと無残な殺し方を。ヒナにやだが恨まれないのか。私に必要だったのは殺しを恐れる強さではなく、その恐れを殺し But the resolve to take the burden. 覚悟だったのだろうか。I love it. I love it. サギ、大丈夫か。やはりお前には荷が重いのだ。いい。彼は私が切ります。 I will kill him. No, you not. 貴様らを人肉組とする。賊王、朝長兵衛。剣竜、神谷貫徹斎。百本狩り、伊賀の慶応。参加、ルルガイ。殺し念仏、オールド。抜け人、ガランドガニマル。人食いオイラン、赤絹。くのいち、警視のゆずりは。コロニバテレン、モロマキア。備前の大奈良ぼっち、六郎太。以上10名とする。諸君らにはそれぞれ1名ずつ山田家の門弟、首切りや左衛門が同行する。 This nigga's a dog, bruh. I just can't get that picture out of my head. This motherfucker's a dog. 船に乗り、南海に浮かぶ秘境の島へ赴き、不老不死の戦略を探し出す。さすれば自由だ。案ずることはない。行き先は極楽浄土、常世の国、新選挙。危険はない。 There's no danger, man. Ain't nobody believing that shit. Oh, that's a dope episode. That was a really good episode. Godmodel's a dog, bruh. I told y'all that nigga's a dog, bruh. Ain't nobody fucking with him, bruh. The quiet ones always are the most scariest, bruh. The nigga said, I don't want to fight. I don't want to kill. But if y'all gonna make me do it, I have no choice. Oh, man. I'll see y'all next week. Whew.